Wow! Top board yan! Bang! Crush Maps! Uwi! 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 Quality! Quality boy! Wow! Jerome! Pag natalo kayo, malalaglag kayo, boy. Okay. Wala ka! Walang bitaw! Ano, idol ko si Puti. Nangangagat yun eh. Ayun oh. Ay, Pam! Ay, man! Ay, awat, Coach Pam! Awan, Coach Mel! Si Coach Pam. Ayun na! Guys, si Aklas! Uwi! Lumipad! Sai, ano sabi Sky? Lumipad ka! Panis si CJ! At po, piyok ka mo, Clyde! Walang bitaw! Wakaw! Durog! Laglag na kayo, boy! Mga nagkakalat sa court. Nagkakalat to. Kala ko ba tambay kayo dito sa court? Sus, durog! Wala! Nagkakalat, boy! Mga walang bitaw yung kalaro mo, bang! Bang! Sayang, in your face. Walang bitaw! Masasabi mo sa laro nyo? Ngalat. Makakaabulo kayo kasi 20 na yung naabulo, boss. Ano? My turn. My turn. Pangit yung laro mo, pangit ka pa. Aray mo. Wow. My turn. Coach Buboy. Ano na, Coach? Laglag na kayo. Idol ko. Isa class boy. Ayun na, back-to-back quality. My day! Wow! That's my boy! Uy, naka-box 1. Box 1, no? Wow, kaya!
Wala na masisira dyan eh. Puti, idol. Coach Mobs ng tuding. Bang! Nice one, Coach Mobs! Uy! Sayang yung karne na kinakain mo, hindi ka makarebound. Wow! Counselor moves. Let's go, Iger! Let's go, Iger! Oy! Oha! May lubol! Tulungan nyo ka, Gavin! Papayabayan na! Ayun na. Yung idol ko! Yeah, baby! Coach! Resign ako. Coach! Nag-resign ka? Nag-resign ka na, Coach? Bakit nga? 6-7. 6-7! 6-7! Mataraw! Ayun, walang bitaw! Ah! Pumasok! Pumasok! Wow! Wow! Nice. Ano ka pasa? Sa kanya na yun. Wow! Wow! Uy! Wala! Coach, ikaw yung problema! Nung nawala ka, nakahamon sila. Mali yung play niya. Oo, mali yung play mo. Wala ka ba yung bata ko ah? Jerome, Ha? Pabilis-liyak ko yun. Kung kaya mo tangapan mo. ang galing mo. Pagpatuloy mo lang, magiging magaling kang taga-bus. Pwede na ako maging pro. Problema. Yung jacket ko, wala naman nandito eh. Jacket ko. Ayan, Chan. Idol. Kondisyon sa bus. Ah! Bakit pa-post mo naman yan eh? Oo nga. Post mo lahat yung shot nga, kuya. O, sige.